Kuki lalhau anigi marakta nongmai kapnakhrei pawasi ngasi nungthil phongkhiba Kangleipaki Maira pausiadagi lokhatchabane ngarang numidang pung 8 ka minute 10 rom taba matamda Kangpokpi district ki Saikul police station gi manungchan na khongta Kuki village da Kuki lalhau lup anigi marakta khutthoknakhre haire press na thajaba yaba mafamdagi phangba pawgi matungina de hairiba mafam aduda Kuki lalhau lup anigi marakta umkhanarakpadagi nongmai round 5 rom kapkhe khutthokna baduda sogapan khara yauki haire Jiribamgi monbung amadi saijang khulda Kuki militant singna nongmai kapsinduna akanba mawongda landasilakhrei pawasi ngasi nungthil phongkhiba Kangleipaki Maira pausiadagi lokhatchabane ngarang numidang nong yamna kanna churingai pung 8 tagi 9 minute 95 faubagi manungda Kuki militant singna Jiribamgi monbung amasung saijang khulda nongmai round kaya marum kapsilaktuna akanba mawongda landasilakhrei haire Kuki militant singna mafam aduda leiriba mitai khul singa naknana tariba nan Manipuri singbu yum thadukuna satkinaba khangalakpadagi nan Manipuri kaya masa-masagi mayum thadukuna sanakhre haire ngarang numidang nongmai kapsilaktuna landarakpagi thokdok adu tangkak ahum lom thongna haibade numidang pung 10 rom taba matamdasu nongmai kapsilaklingai sairakta bom amasu pokhai halakhe masigi matung ngahak lebluraba matung numidang pung 10 gani thoi taba matamdasu amugana nongmai kapsinduna landasilakhi aire nongmai kapsin bagi pau phangbadagi mafam aduda Assam Rifles ki kangbu sangsilakhe modbungda leiba state security force amade khunja volunteer singnasu handuna nongmai kapkhe modbung amadi saijangda leiba mitai khulgi khunja sing safagada bayumda punna tasinduna security na ngak senduna numidang laikhi haire pawasina hai Kuki militant singna singlomdagi nongmai kapsilakhi baduda saijang amadi modbungga nangnana leiba lalpani hairiba khulasida nan Manipuri yumnak 10 rom tai nan Manipuri sing masa-masagi mayum thadokuna satkigadabani haina Kuki militant singna kihalakhiba aduge makhata na nan Manipuri sing adu masa-masagi mayum thadoktuna chenaba kaya ama yaure aduba hojik mafam aduda security force sangsinduna ngak senbagi thabak laukhale haina pawasina haire